kita sudah dijajah lama oleh apa kita kata penjajah-penjajah yang sudah memasukkan elemen budaya, memisahkan agama dengan ilmu-ilmu di sekolah. Akhirnya terbangunlah apa kita kata cendekiawan kita yang kuat ilmu tentang kehidupannya, ilmu tentang mengurus dunianya, tapi sangat rapuh ilmu-ilmu untuk mengurus dunia dan akhiratnya mengikut panduan Al-Quran dan mengikut apa yang diturunkan, apa yang diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita ikut supaya kita bukan saja selamat di dunia tapi juga selamat di akhirat. Ini kekuatan. Ini kekuatan yang kita nak angkat. Sebab itu sekali majlis dakwah, Dewan Dakwah akan mencuba semampu mungkin menyampaikan apa yang patut untuk kita kongsikan. Supaya kita nanti ada alasan. Saya cinta Allah, cinta Rasulullah, cinta agama Allah. Maka saya menuntut ilmu. Hari ini pengalaman sebagai motivator, pengalaman sebagai speaker, pengalaman sebagai kaunselor, kebanyakan. Okay? Kita kalau pengalaman Umi dah ribuan pelajar yang kita berbual, apa sebab kamu belajar? Sangat sulit untuk dapat saya belajar kerana Allah. Sangat sulit dapat jawapan itu. Sama juga sulitnya untuk dapat jawapan kepada soalan siapa kamu. Kalau kita tanya siapa kamu, tidak sulit untuk dapat jawapan saya hamba Allah. Kalau begitu juga kalau kita tanya siapa manusia yang kamu paling sayang, maka sangat sulit untuk dapat jawapan manusia yang paling saya sayang adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Petanda-petanda ini, petanda-petanda ini. Sebab itu kalau kita tanya anak-anak sekolah, kenapa sekolah nak bagi kalau peringkat sekolah rendah dia kata, kenapa sekolah? Kenapa belajar? Kenapa belajar? Dia bukan kata nak cari ilmu. Kenapa belajar? Kenapa pergi sekolah? Mak nak suruh pergi sekolah. Okay? So, bila sekolah menengah, dia kata, okey, kenapa belajar? Nak pandai. Kenapa nak pandai? Nak dapat kerja. Kenapa nak dapat kerja? Nak bagi mak ayah duit. Itu saja. Nak kehidupan, nak kahwin, nak beli kereta, beli rumah. Tidak. Kita katakan apa? Tidak ada atau hampir-hampir tidak ada. Hampir-hampir tidak ada yang menjawab saya belajar kerana Allah, saya mencari ilmu sebagai satu ibadah, saya nak hidup dengan ilmu. Sebab itu sekali lagi mari kita melihat balik ke dalam diri, ilmu mana yang paling besar dalam hidup kita? Apa yang kita kata ilmu? Kalau kita kata maka kekuatan yang kita nak bangun, tanpa ilmu buta kita, gelap gelita dunia. Maka sekali lagi kita nak bangun, akhirnya kita pun mendorong anak-anak kita untuk belajar sampai ke universiti, sampai dapat macam-macam CJ, sampai dapat macam-macam ijazah. Tetapi kita lupa nak tampungkan ilmu dunia, ilmu anak-anak belajar, ilmu untuk kehidupan dunia dengan ilmu untuk kehidupan akhirat. Ini yang menyebabkan kebanyakan akidah anak kita tempang. Ini menyebabkan syariat Islam tak masuk dalam peraturan hidup mereka secara jelas. Dan yang paling bimbang, ilmu mereka tentang dunia sangat hebat. Sebab itu sebagai ulama mengatakan ataupun orang yang paling Allah benci ialah orang yang paling pakar dalam urusan dunia tetapi kosong dalam urusan akhirat. Ini yang kita paling takut. Sebab itu sekali lagi kita kata ilmu itu adalah lesen pertama. Kita tidak berbincang sebagai academician, kita tidak berbincang sebagai pembentang kertas kerja. Kita nak bincang cara santai. Makanya definisi ke istilah ke konsep ke kita buat yang layman pakai. Bila kita kata ilmu, apa saja pengetahuan, apa saja kemahiran, apa saja kekuatan, apa saja intelek, apa saja kecerdasan yang kita miliki, hadiah dari Allah itu yang mampu kita garap, yang kita gunakan sebagai lesen untuk meneruskan kehidupan di dunia, tapi harus ditampung dengan ilmu yang membolehkan kita bukan saja bahagia di dunia, tapi juga kita bahagia di akhirat. Sebab itu sekali lagi mari kita betulkan balik konsep menuntut ilmu yang kita nak bagi pada anak-anak.
nak bagi pada mak anak-anak kita, pelajar kita. Kalau boleh mak, kalau di sekolah dia belajar sains, belajar English, belajar sejarah, mak harus tampung, ayah harus tampung dengan bahan-bahan yang ada kaitannya dengan Allah, yang ada kaitannya dengan agama dan kaitannya dengan Rasulullah, kehidupan dunia dan akhirat. Jika tidak, anak kita tempang. Sebab itu kita katakan ilmu yang tidak, kalau kita ambil, kalau Profesor Said Naguib kata apa? Kata ilmu tu apa? Ilmu tu bila sampai makna. Okey, sampai makna ilmu tu ke dalam hati manusia. Okey, kalau kita kata belajar tentang puasa. Puasa ini ialah meninggalkan makan dan minum dari subuh sampai maghrib contohnya. Apa maknanya? Maknanya kamu meninggalkan yang haram, yang halal. Di bulan puasa dia jadi haram, artinya tak boleh makan. Contoh. Jadi maknanya kita sudah belajar meninggalkan yang halal. Okay, meninggalkan yang halal di bulan Ramadan bermakna selepas di luar Ramadan, kita senang meninggalkan yang haram. Kalau yang halal kita boleh tinggalkan, mana mungkinnya susah untuk meninggalkan yang haram. Ini kalau ilmu, makna ilmu itu masuk ke dalam hati. Sebab itu Profesor Said Naguib kata apa? Orang yang berilmu, orang yang dapat makna dalam ilmu yang dia belajar, dan dia guna ilmu itu untuk membantu dirinya, untuk membantu kehidupannya. Okey, sehingga berlaku perubahan-perubahan dalam dirinya. Okey, perubahan dalam dirinya berpandukan ilmu yang diperolehi. Nah, ini kalau ke bab kita cerita ilmunya. Maka sekali lagi kalau kita menuntut ilmu mesti sampai faham. Pertama faham, kedua dapat menghayati, ketiga dapat mengurainya semula, keempat dapat mengamalikan, dan yang kelima dapat mengongsikannya dengan orang lain. Bermakna ibadah menuntut ilmu merupakan ibadah yang paling Allah sayang. Malaikat jaga, semua makhluk langit dan bumi bertasbih, berdoa, berzikir untuk orang yang menuntut ilmu. Awan pelindung kita. Ini kekuatan. Sebab itu kita kata siapa yang dalam perjalanan menuntut ilmu, dia sedang menuju Allah. Siapa yang dalam perjalanan menuntut ilmu, dia sedang mencari kunci-kunci pintunya syurga. Ini kekuatan yang kita nak tampung. Pada anak yang dah pergi sekolah, kita dah lama anak tak sekolah, mak ayah susah hati, anak pun lagi susah hati. Betul? Kemudian kita kata anak kita tak dapat ilmu. Padahalnya di rumah kita ada 4 lori ilmu sebenarnya. Tapi kita masih mengatakan ilmu yang paling besar untuk anak dapat ialah ilmu untuk bereser, ilmu untuk SPM, ilmu untuk masuk universiti. Itu tak dinafikan penting sebagai ilmu untuk hidup di dunia. Tapi sekali lagi, kalau kita mengambil kira apa itu akhlak, kalau pakai logik, okay, pakai otak kita, orang yang ada ilmu, dia dah belajar banyak benda, betul? Okay. Tetapi kadang-kala, lagi banyak ilmu dia dapat, tapi ilmu yang banyak tadi tak mampu untuk membaiki akhlaknya. Ini yang kita paling bimbang sekarang. Maknanya kita kata semua ilmu dunia yang tidak ditampung dengan ilmu agama, sebab itu dikata agama tu tiang. Apa ilmu pun yang kamu ada tapi tak ada ilmu agama, tiangnya tak kukuh. Sebab itu kita masih lagi, walaupun dah 60 tahun lebih merdeka, kita masih lagi berserabut dengan masalah rasuah, masalah macam-macam masalah yang ada kaitannya menggambarkan rosaknya akhlak. Malah kadang-kadang lagi tinggi pangkatnya lagi ini. Ini kita bukan menyinggung siapa-siapa. Kita secara umum mudah-mudahan dapat membaiki diri kita. Bukan kita nak kata orang salah untuk salah. Tak. Umi tidak bertujuan untuk mengata siapa-siapa. Jadi makanya yang menonton, jangan kecil hati. Ini kekuatan yang kita nak angkat. Maka sekali lagi, mari kita melihat bahawa akhlak dengan ilmu ada masanya tumbuh akhlaknya. Tapi yang tumbuh akhlak yang macam mana? Akhlak yang mendekatkan dia dengan Allah ataupun akhlak yang menjauhkan dia dengan Allah. Okey, sebab sepanjang sebagai pendidik 34 tahun di sekolah rendah, sekolah menengah, universiti, college, teachers training, universiti. Ini yang dah melintas semua.
4 sekolah, 4 universiti, 4 maktab perguruan yang mengajar, kita melihat bahawa yang nak kaitkan ilmu dunia dengan akhirat ini terlalu kecil. Silibusnya, sukatannya terlalu kecil. Malah kita kata lepas SPM, masuk ke mana-mana, kita sulit nak jumpa pendidikan Islam. Kita sulit nak jumpa tamadun Islam. Kita sulit nak jumpa ilmu tentang kehidupan di akhirat. Seolah-olah sistem kita banyak mendedahkan anak tentang kehidupan dunia, tetapi menutup pintu untuk anak meninjau kepada kehidupan akhirat. Maka terjadilah berbagai gejala, terjadilah berbagai masalah. Lah kadang kita tengok lagi besar sekolahnya, lagi pandai budaknya, lagi banyak gejalanya. Ini pengalaman sebagai warden di sekolah asrama penuh, pengalaman sebagai fellow di kampus, dan berbagai-bagai lagi lah pengalaman-pengalaman yang ada kaitannya dengan institut pendidikan. Kerana Umi diberi kesempatan oleh Allah untuk masuk ke semua jurus ini. Ataupun daripada sekolah rendah, sekolah menengah, sekolah asrama, sekolah tak asrama, sekolah penuh, tak penuh, college, universiti. Ini sebahagian daripada kekuatan-kekuatan. Maka sekali lagi, kenapa ada masalah akhlak? Akhlak tu maksudnya apa gak-gak? Okey. Maka kalau kita kata tadi ilmu itu, okey, kalau kita ada pesanan daripada ahli bahasa, dia kata apa? Tuntutlah ilmu sampai ke liang lahat. Jangan main-main. Maknanya tak ada berhenti untuk tuntut ilmu. Tetapi yang kita nak bincang malam ini ialah bagaimana nak kait kenapa ilmu dan akhlak tidak boleh terpisah. Apa yang sedang berlaku senario sekarang, walaupun tinggi pendidikannya, walaupun banyak ijazahnya, walaupun banyak sijilnya, tapi kita belum mampu menjamin yang banyak ilmu itu baik akhlaknya. Sama juga ahli ibadah. Okay? Sebab itu kita nak balik bawa basic agama kita. Sebab itu kita kata kita ada akidah dan kita ada syariat. Kita ada keyakinan, kita ada kepercayaan, kita ada pegangan, kita ada tulang belakang yang namanya agama Islam. Kita juga ada syariat, ada peraturan-peraturan yang lengkap diturunkan oleh Allah, dan kita ada yang namanya ibadah. Dilengkapkan dengan akhlak. Ini 4 benda ni. 4 benda atau kita kata 4 elemen besar yang Allah sudah bekalkan untuk kita sebagai satu package untuk melahirkan orang yang berilmu dan berakhlak. Sebab itu kita kata kalau bercakap tentang akhlak, kalau kita mengikut para sahabat, ulama-ulama masa silam, mereka sangat mengutamakan akhlak. Okay? Sebab itu kita kata kekuatan yang kita nak angkat, contohnya kita ambil Ibnu Mubarak, okay, seorang ulama besar yang belajar ilmunya 20 tahun tapi belajar akhlaknya 30 tahun. Okay? Kalau mengikut sebuah sumber yang mengatakan Imam Malik belajar ilmu 2 tahun, belajar adab 18 tahun. Ini contoh-contoh. Nak menunjukkan, sebab itu kenapa ulama dulu boleh merentas sampai 2/3 dunia. Kenapa Islam sudah boleh terpacak dalam setiap jiwa manusia ketika itu. Okay? Dan kita ambil, tak payah jauh-jauh, kita ambil contoh sahasia Rasulullah saja. Kebanyakan Rasulullah, pengalaman Rasulullah merapati orang-orang yang belum Islam, dia tidak pakai agamanya sangat, dia pakai akhlaknya. Kalau kita ambil kisah yang orang buta Yahudi yang disuap hari-hari di pasar Madinah. Orang buta itu maki Nabi berhari-hari, pagi, petang, siang, malam. Muhammad pecah belah, Muhammad macam-macam. Tapi Rasulullah tetap menyuapnya setiap hari dengan penuh santun. Okay, saya ambil kisah yang paling senang dan paling popular, yang semua orang tahu. Okay, paling santun. Okay, bila masa kita tahu Nabi menyuap orang buta Yahudi ini, walaupun dia maki-maki itu, setelah junjungan besar kita wafat, digantikan oleh Abu Bakar As-Siddiq.
Di situ baru tahu bila cara Abu Bakar As-Siddiq menyuap itu tak sama dengan cara Nabi melayan dia. Maka orang itu tahu itu bukan lagi orang yang biasa. Walaupun Nabi tak pernah iklan dia siapa. Padahal kalau Nabi tahu siap, tak payahlah, dah lah cukup, tak payahlah kutuk lagi. Kalau kita lah. Tapi Nabi tidak cakap apa-apa, lantak kamu kutuk, aku tetap buat baik. Ini kekuatan akhlak yang nak diangkat. Sebab itu, semua para Nabi, semua utusan Allah, dididik akhlaknya dulu oleh Allah. Sebab itu kita katakan kekuatan yang nak dibangun. Jangan kata Rasulullah bela kambing. Bukan sebab Rasulullah orang anak miskin, anak terbiar, anak tak ada kerja. Tak. Okay? Jangan kata begitu. Bukan keluarga susah, bukan anak yang tak ada siapa-siapa nak tengok, bukan tak cukup makan. Tak. Okay? Sejarah para Nabi. Nabi Musa bela binatang atau ternak. Nabi Muhammad bela, maknanya bela kambing. Okay? Nabi Ayub, ada mana banyak Nabi-Nabi lain yang dikatalah kalau kita ambil contoh paling dekat Nabi Muhammad. Kenapa dia suruh bela kambing? Okay? Kalau kita ikut secara psikologinya, kambing ni paling susah nak ikut. Paling susah nak ikut perintah. Okay? Jadi, kenapa Allah didik utusannya semua untuk mendidik Rasulullah melalui gembala kambing? Kerana Allah nak tanam pada dia karakter sabar. Satu karakter yang kadang-kadang sampai mati kita tak dapat. Jadi kalau kita kata apa itu akhlak? Akhlak itu ialah karakter. Akhlak itu ialah sasiah. Akhlak itu ialah penampilan diri. Akhlak itu adalah cara kita berfikir. Akhlak itu adalah cara kita mengendali perasaan kita. Akhlak itu cara kita mengendalikan hati kita. Dan akhlak itu ialah bagaimana kita menampilkan diri kita pada setiap masa dengan siapa sahaja, di mana sahaja, dalam situasi apa sahaja. Ini kekuatan yang nak dibangun. Sebab itu kita katakan akhlak merupakan tiang tegak. Tetapi sekali lagi mari kita melihat dengan waktu yang ada, tak tahu ni sempat nak urai banyak ke tidak. Okey, kalau tidak kita buat siri kedua, kita sambung balik lah kot kata-kata. Okey. Kalau kita ambil satu contoh, Imam Ghazali kata, akhlak itu satu sifat yang tertanam dalam jiwa, tertanam. Bukan tempek-tempek, bukan tampal-tampal. Okey. Kalau Sahib Naguib kata akhlak itu yang paling besar nampak ialah adab. Orang Melayu ada dua je. Kalau tak beradab, maka dia biadab. Itu lambang-lambang akhlak rosak. Kita tak kata akhlak, buruknya akhlak dah. Buruknya adabnya, tak beradab benar. Gitu begini. Ini kita kata. Tapi yang kita kata, kalau Imam Ghazali kata apa? Sifat yang sudah tertanam dalam jiwa. Okay? Dan dia boleh keluar bila-bila masa. Tak payah fikir dah, nak cakap terima kasih ke dok ni? Nak balas balik ke pemberian orang ni dok ke? Kalau orang tu cakap buruk kat saya nak balas ke dok? Tak payah. Dia tidak perlu sempat berfikir. Itu akhlak. Sebab itu apa yang kamu cakap, apa yang kamu tengok, apa yang kamu dengar, apa yang kamu jumpa, apa yang kamu komen, macam mana kamu duduk, macam mana kamu berdiri, macam mana kamu berjalan. Semua sudah disusun Allah. Ya Allah. Maknanya bersin pun disusun. Masuk tandas disusun. Semut masuk dalam air disusun. Ya Allah, ya Tuhan. Ini kekuatan yang nak diangkat. Bermakna sekali lagi, akhlak adalah seluruh sistem hidup yang memamerkan, yang membentuk seseorang akhirnya menjadi orang paling baik di mata semua orang. Okay? Sebab itu Rasulullah itu dengan orang musyrik ke, dengan orang Islam ke, dapat semua orang, siapa yang pernah berjumpa Rasulullah, pasti terpesona dengan kebaikan dan akhlak yang ditampilkan oleh Rasulullah. Sama ada dia orang kafir, sama ada dia musuh, sama ada, ini kekuatan. Maka akhlak dan ilmu. Allah bagi pada Rasulullah ilmunya, bagi Qurannya, fahamkan dia dengan Al-Qurannya, tetapi dibimbing akhlak dari kecil. Sebab itu jangan kata, oh dia tak duduk dengan mak dia, dia duduk dengan orang, kesian kan. Itu konsep kita.
Konsep kita duduk dengan orang tu tak bagus. Tapi sebenarnya kalau kita faham, kenapa Rasulullah diberikan kepada Halimatun Sa'diyah di orang Badui yang paling jauh, tempatnya yang tidak tercemar, udaranya bersih, apa kita kata hasil ternakannya bersih, maka Nabi dapat hasil tenusu yang paling bersih. Ibu susu yang paling bersih susunya. Ini kekuatan. Kalaupun itu memang budaya orang Arab, membawa bila ada bayi lahir, maka dibawa keluar atau dibagi orang lain menyusukannya supaya ibunya cepat sihat. Ibunya selepas bersalin cepat sihat dan boleh bersalin lagi. Ini tujuannya. Kalau dari segi biologinya lah ataupun dari segi rawatannya. Jadi ibu memberikan anaknya disusu oleh orang lain supaya ibu dapat cepat-cepat merawat diri, cepat-cepat sihat balik, cepat-cepat boleh bersalin lagi. Ini kekuatan untuk menambah umat, kita kata. Bagi mereka yang tidak mengangkat kisah Rasulullah dalam bentuk susuk agama, kita akan kata kesian dia kan. Nabi kamu tu bengala kambing, miskin, bapa kedana. Nampak tak? Maka bila kita sebut akhlak, dia apa yang ada dalam hati kita, apa yang ada dalam fikiran kita, apa perasaan yang terkandung dalam diri kita, dan apa yang kita tampilkan. Semua itu adalah akhlak. Okay. Kadang-kadang kita diajar, kalau orang nak datang, kemai rumah, orang nak datang ni, malu sikit, makan depan orang, makan elok-elok sikit, no. Jalan depan orang, tunduk-tunduk sikit, Artinya kita sudah salah tafsir bahawa adab dan karakter, sahsiah dan apa kita katakan akhlak itu ditempik. Depan orang macam mana, belakang orang macam mana, seorang macam mana. Sebab itu ada gelaran ataupun ada kita kata ulama yang kita katakan dia menjadi walinya Allah depan orang ramai, tetapi jadi walinya setan apabila dia sendirian. Ini pun masalah besar juga. Sebab itu sekali lagi, mari kita bangun kekuatan. Ilmu dan akhlak tidak boleh dipisahkan. Okay? Kalau orang ada ilmu sahaja, tapi tidak tertampil akhlaknya, bermakna akhlak baiknya. Akhlak ada dua, akhlak buruk dan akhlak baik. Kadang-kadang kita melihat orang yang sangat pandai, orang yang dikatakan cendikawan, tapi akhlaknya sakit. Okay, nak tolong orang susah. Itu yang kita kata, bila kamu lagi tinggi jawatan, maka tinggi sombongnya, lagi banyak keretanya, lagi besar rumahnya, lagi besar egonya, lagi besar actionnya, lagi besar jahatnya, lagi besar zalimnya, lagi besar kedekutnya. Boleh nampak? Kenapa terjadi begitu? Maka Nabi kata apa? Atau kalau ulama lain berkata pun kata juga, maknanya kita kata, kalau kita ambil satu hadis riwayat Muslim, kita kata tidak masuk syurga orang yang di dalam hati yang terdapat kesombongan seberat biji sawi. Kesombongan bermakna menolak kebenaran dan meremehkan manusia. Kadang-kadang sebabkan jawatan, sebabkan kelulusan, sebabkan gelaran yang diperoleh dalam pendidikan, kita rasa-rasa kita yang paling pandai, kita yang paling hebat. Kita nak ikut kita nak pemikiran kita diterima, jangan ditolak. Kita rasa kita yang paling tahu, kita yang paling pandai, kita yang paling benar. Ini masalah-masalah besar pada orang yang hanya ada ilmu tentang kehidupan tapi tak ada ilmu tentang akhirat. Ada ilmu tentang nak macam mana mengurus dunia, tapi tak ada ilmu untuk mengurus akhirat. Sebab itu sekali lagi, siri ini bertujuan untuk membantu kita merasa nikmatnya, merasa hebatnya hadiah yang Allah bagi. Sebab itu kalau kita kata orang yang baik, kita kata orang yang ada ilmu patutnya baik akhlaknya. Belum tahu. Orang yang banyak ilmunya pun kadang-kadang sulit untuk mencari akhlak-akhlak baik yang dapat ditampilkan oleh mereka. Kerana sekali lagi, niat tuntut ilmunya apa, ilmu yang mereka tuntut untuk apa, matlamat mereka cari ilmu apa. Ini sangat besar pengaruhnya kepada pembinaan akhlak. Sebab itu ramai orang kaya, walaupun dia ngaku dia orang Islam, tapi kedekut. Ini yang kita nak buka. Kita nak semua orang kaya Islam sayang agama, kayakan agamanya, bantu orang yang mengurus agamanya.
Kalau kita tak mampu mengurus, bantu dengan duit, bantu dengan pesanan, bantu dengan pertolongan, bantu yang bagi tempat, bantu dengan bagi kemudahan, bantu dengan kuasa, bantu dengan nama, bantu dengan jawatan, bantu dengan harta benda, bantu dengan bangunan. Apa saja yang kita boleh bagi. Sebagai orang yang benar-benar cinta dengan akhlak, cinta dengan agamanya, dia akan membangun akhlak-akhlak untuk memberi. Dia akan membangun akhlak-akhlak untuk membantu.